En Guðbjörg, við erum búin að vera að ræða svona grunninn í þessu öllu saman, en nú ætlar að kenna okkur aðeins hvernig við getum svona nýtt okkur þetta. Já, stóri lykillinn að koma niður í maga. Já. Það bara voðalega einfalt að því að við erum alltaf niður í maga á nóttunni þegar við sofum. Já, við erum þar. Já, og þegar við erum lítil börn, pínupánsbörn í vöggu, og þá erum við öll niður í maga. Já. Og litlu börnin þau sofa endalaust og eru alltaf í slökun. Þegar litla barninu líður illa hoppar upp og þá hjálpar maður litla barninu að kemur niður aftur. Hérna grunnurinn okkar allra. Já. Og svo hafa kannski einhverjir aftengst grunninu sínum út af áfalli eða verið svona meðvirkt heimili þar sem að fólk ekki að stjórnast af sinni líðan heldur annarra manna og mistengsli við sig. Að þá þau kannski farin að vera allt og mikið upp í seinni tíð og búin að vera kannski áratugi en þau eiga alltaf grunni sín frá litla smábarninu. Já. Við getum þetta sóttan. Síðan verðum við smábörn og þá voðalega gaman þetta og rífa og tæta og labba og tala og allt þetta, lífið að byrja á virknin. Þá erum við uppi en alltaf stuttnir í maga í grátinn og hláturinn hjá litla barninu og smábarninu. Síðan þegar við erum svona 4, eitthvað svoleiðis, að þá förum við að hætta að vera bara áföst við mömmu eða pappa eða eitthvað svona. Og við erum að fara að vera einstaklingar og standa fyrir okkur. Og þá förum við öll að fara meir upp í álagssöndunina uppi. Og en við verðum að hafa þessi sterku tengsl við magan. Af því að héðan kemur sjálfsöryggi okkar, héðan vinnum við úr, bara stjórnstöðin að okkur. Og í rauninni þessi aðferð hún fjallar það að maður að ná því að geta stjórnaði sjálfur hvernig manni líður. Og það byggist andinn. Já, þá maður komin með þennan grunn. Já. Og síðan þurfum við að hafa þessu sterku tengsl, en við getum afvegaleiðst ef við lendum í áfalli og kunnum ekki að vinna úr því, þá erum við komin hingað. Alltaf þegar við lendum í áfalli, þá fáum við reiði, kvíð og sektarkennd. Alveg uppi. Já. Þá þurfum við að vinna úr því til þess að verða aftur heil. Og segjum við hvernig við gerum það. Þurfum við að gera þetta mörgum sinnum á dag, bara á morgnana, hvernig virkar þetta? Í rauninni að vera meðvitaður það hvar maður er að anda, þannig að þetta verði svolítið eins og stöðugt jóga. Að maður sækir alltaf niður í maga þegar maður finnur að maður er komin í of mikla spennu. Og andan getur nefið bara... Já, ég skal sýna þess nákvæmst hvernig við öndum. Við getum að halda áfram litla öndunræðina, að alla góðu tilfinningarnar, þá erum við að anda niðri. Hérna er hláturinn og gráturinn. Og góð slökun í grátnum. En sorgin aftur ef við erum ekki að gráta almennilega. Allar nætur allt lífið, þá erum við niðri. Við finnum það á kvöldi, þá fyrir við að geispa og hvert lætur geispin okkur koma niður í maga, farið nú að sofa, farið að endurnýja allt kerfið. Og á nóttunni gerist allt, þá erum við að stækka, þá erum við að vinna úr hversdeginum og raða í minnisólfinu okkar og allt gerist á nóttunni í slökun. Og mótnar finnum við erum niðri. Svo bara, ég verður seinni í vinnuna og allt bara glæsugt. Og þá er gott að kunna hafa þessi góðu tengsl. Og það skiptir máli með þér og þá þetta, þú finnur út komin hingað í þessa kvíðaöndun, nánast. Að bara vera meðvitaður það og fara það niður í maga. Að koma niður og nota brosið sitt, við skulum tala litlu lyklana á eftir. Já. En allur styrkur, hann kemur frá slökun, ekki frá spennu. Og við finnum það í íþróttunum okkar og allt þetta, frá slökun, karate og allt þetta, beint hérna frá maga, ekki frá spennunni, og sjálfsöryggi okkar, styrkurinn okkar kemur hérðan. Og þess vegna svo nauðsynlegt að við vinnum úr, að við höldum okkur heilum. Fólk sem að vinnur ekki úr og kann ekki að vinna úr fyrir sig, lætur að bara fara yfir og annað fólk í kringum sig, það er náttúrulega ekki heilt og þá verða allir meðvirkir í kring, missa tengslin við sig, ég er ekki nógu góð, ég get ekki látið stjórnaði hvernig þessum líður, en við getum ekki stjórnaði hvernig neinum líður nema okkur sjálfum. Nákvæmlega. En það er svo mikilvægt að hver og einn vinni úr fyrir sig og láti ekki bitna á umhverfinu. En það snýst allt öndun og til dæmis áður en ég kom hingað til þín þá alveg niður í maga á leiðinni í bílnu að ná í róna sína. Já, og hvernig, ef þú kennir okkur núna, hvernig? Já, þetta er bara inn nefið, tútna maginn út eins og bolti, halda 2, 3 og svo blása lítið og nískulega út.
hvernig séð maður gerir það. Út munnin. En af hverju svona lítið og nýskulega út munnin, það til þess að styrkja litlu vöðvunni hérna niðri, til þess að við fáum sterkari tengsl. Við eigum auðvelt með að hoppa niður í maga alltaf að það eitthvað erfitt í kringum okkur. Já. Og fáum þessi góðu sterku tengsl. Þannig að aðferðin er raunverulega byggð á þessu að vera meðvitaður þessa öndunir í maga leið og þú finnur að það er að koma upp eitthvað neikvætt eða annað, þú fyrir að anda grunnt að hvað er þessi öndunir í maga og skoða hvað á bak við líðanina. Og þetta er raunverulega meðferðin fyrir utan þessi litlu lykla sem allar segja okkur frá, en þá er þetta raunverulega bara meðferðin sem er fólgin í bara að vera meðvitaður öndun, kunna tilfinningavinnu og í rauninni er þetta ekki meðferð heldur hver að vinna með sig, þetta er bara kennsla á sjálfsvinnu, þannig þetta er bara kennsla aðferðar. Og þetta er nefnilega svona auðvelt.